Untuk rekan-rekan yang bingung bila ayamnya terserang penyakit seperti dipoto, ngorok, atau snot yang sudah berkepanjangan, jangan khawatir. Kita cukup menggunakan atau menyuntikkan B kompleks dan Medoksi LA. Untuk takaran Medoksi LA 0,25 mili untuk 1 kilo berat ayam dan dicampurkan dengan B kompleks 0,75 mili. Dan penyuntikan bisa diulangi kembali setelah 3 hari bila ayam Anda masih terlihat lemas dan kurang fit. Dan berikut adalah video ayam yang kemarin terkena sakit setelah 1 minggu kita suntikan Medoksi LA dan B kompleks. Dan alhamdulillah terlihat perkembangan ayam kembali sehat, fit seperti sedia kala. Dan bila teman-teman menyukai video ini, silahkan bantu like, komen, dan subscribe supaya channel ini terus berkembang. Terima kasih.